Hai, bertemu lagi kita di channel saya, Jessica Jirin. Oke, konten kita pada kali ini denda populer di zaman sekolah dahulu. Oke. Topik hari ini sebenarnya memberi peluang kepada saya terutamanya untuk mengimbau semula kenangan di alam persekolahan saya dulu. Jadi perasaan saya lah kan, saya rasa amat seronok, rasa gembira bila dapat mengenang kembali zaman persekolahan dulu, terutamanya semasa saya sekolah rendah dahulu lah. Dan yang pasti kenangan di denda merupakan satu perkara yang saya sendiri tidak dapat lupakan. Saya rasa mungkin ada di antara kita juga begitu kan, terutamanya di zaman 80 hingga 90-an lah begitu. Oke. So, macam mana dengan teman-teman yang sedang menonton video ini? Pernah tidak kena denda tem zaman sekolah dulu? Tidak kiralah tem sekolah rendah kah atau sekolah menengah kah, yang penting tem sekolah. Dulu kan, dulu kalau cikgu denda saya di sekolah, kalau saya kena denda di sekolah dulu, saya tidak berani pun report dengan mama atau bapak saya. Sebab kalau saya report dengan dorang, tidak pasal-pasal, kena tambah lagi free hukuman, kena rotan kah. Selalu kalau dengan mama saya dia pakai apa tuh, hanger untuk pukul, sakit juga lah. Berbezalah dahulu dan sekarang, sebab kan dulu kalau dulu tuh macam kami nih tidak berani mau report ibu apa, tapi kalau sekarang lah kan, saya rasa kalau cikgu tuh denda, lepas tuh si anak pun baliklah rumah, dia terus report dengan mak bapak. Dan lepas dia report dengan mak bapak, memang sama lah jadinya kan. Tapi sebenarnya tidak semua lah murid macam itu kan, adapun hanya segelintir sahaja. Denda, ada berapa jenis denda yang biasanya guru-guru gunakan semasa saya sekolah dulu, tapi tidak semua denda tuh saya kena, adapun hanya beberapa sahaja. Sebab saya ini mau dikatakan budak baik tuh tidak juga lah, budak nakal pun tidak, sederhana sahaja. Adalah juga lah kenakalan, tapi tidak selalu kan. Biasalah kan budak-budak dulu sekarang pun sama juga. Setiap kanak-kanak itu tidak lari dengan kenakalan orang. Yang pertama, ketuk jari guna pemadam papan tulis. Yang saya ingat dulu kan tem CSK dulu lah, dalam kelas ada papan tulis. Jadi papan tulis bukan macam papan tulis yang sekarang nih lah. Sekarang nih papan tulis dipanggil whiteboard kan, pakai tulis pakai marker pen. Tapi kalau dulu papan tulis warna hitam, tulis guna kapur putih, itu je lah bedanya dengan sekarang. Tapi dia punya pemadam papan tulis dia dengan sekarang tuh hampir sama sejak dia sebenarnya. Tidak juga besar kan, tidak juga terlalu kecil, sedang-sedang saja. Tapi kalau kena ketuk nih, ketuk jari nih, memang sakit juga lah ya. Dulu masa saya darjah 3, kalau saya tidak silap lah, sebelum cikgu saya nih memulakan PNP, tidak miss, mesti periksa itu kuku. Jadi semua murid mesti letak tangan di atas meja, ataupun tunjuk macam ni lah.
tunjuk macam ni depan cikgu. Jadi cikgu pun periksa bermula dari murid yang duduk paling hadapan, ambil pegang pemadam papan tulis tuh. Dia akan keliling dari depan hingga belakang. Kalau ada kuku yang panjang, kuku yang panjang ataupun tidak bersih itu maksudnya bukan macam kuku hitam. Nah, siap sedialah menerima ketukan legend dari cikgu. Nah, saya pun ada berapa kali juga lah kena denda sebenarnya, kena ketuk nih kan, ketuk di jari nih. Bukan saya tidak mau potong kuku, ini pokok potong kuku ini, tapi kan kadang tuh cari-cari itu pengetip kuku. Tidak tahu lah, mungkin ramai betul kan yang mengguna tuh kejap hilang. Pas tuh lupa letak di mana. Paling saya lucu lah cek kuku tuh kan, cikgu periksa kuku tuh. Nah, lepas saya punya turn kan, saya kena periksa, lepas saya kena periksa kuku tuh. Kadang tuh kan ada saya tengok murid yang di sana belakang, saya silik-silik ya di belakang tuh. Saya silik di belakang, ada tuh yang sibuk betul tuh murid, bukan dia letak tangan dia di atas meja, dia gigit ini dia punya kuku, dia kasih pindik. Aduh, memang nakal lah kan budak-budak dulu, kreatif juga kan, tapi potong kuku dia gigit saja. Itulah kan, kalau itu cikgu kan dia napakan tuh kuku, dia kata cikgu tuh heran lah dia, kenapa kuku kau ini tidak rata? Macam mana kau potong kuku nih tidak rata? Padahal dia gigit itu. Dia gigit dia punya kuku. Aduh, nakal. Yang kedua, denda merotan. Nah, cikgu akan merotan. Nah, selalunya kan denda rotan ini disebabkan murid-murid tidak siap kerja sekolah ataupun ada beberapa kesalahan lain yang terpaksa cikgu akan rotan. Oke. Saya ingatlah kan guru disiplin masa sekolah rendah kan, kalau setiap guru disiplin itu tidak mesti dia akan ada rotan lah di tangan dia. Dia pergi mana-mana pun dia tidak lupa bawa itu rotan. Walaupun dia pergi kantin untuk makan, rotan tuh tidak pernah tinggal. Yang saya ingat lah masa saya kecil-kecil dulu. Tapi kalau guru-guru nih merotan kan, dia rotan kalau perempuan, untuk perempuan kalau dia orang rotan akan rotan di telapak tangan. Telapak tangan. Pas tuh kalau bagi yang murid lelaki, orang akan kena rotan di bahagian punggung. Oke, dalam bahasa Sabahan dia di rotan bagian bontot orang lah kalau yang lelaki. Kalau saya di rotan lah kan, saya ingat yang dulu tuh itu disebabkan saya tidak hafal sifir. Aduh, sakit. Sakit, memang sakit kalau kena rotan. Pedih. Masuk kadang tuan ada juga tinggal bekas, tapi bekas dia tidaklah dia punya kesan lama kan, daripada hilang juga. Cuma sakit. Siapa yang suka kena rotan kan. Terus insaf saya masa itu bagus juga lah, saya rasa memang bagus juga lah kejadian itu kan, yang saya kena rotan kan di tangan, telapak tangan nih. Nah, disebabkan kejadian tuh nampak betul saya berusaha untuk hafal sudah sifir, dan ini yang paling best. Paling best saya antara murid yang terbaik lah, hafal sifir 1 hingga 12 masa itu. Oke. Nah, ada satu yang saya tidak lupa nih pasal merotan nih kan, dulu lah kan lelaki kalau kena rotan di punggung dorang tuh, di bontot dorang tuh, saya tengok dorang kan macam susah, memanglah susah untuk dorang duduk. Tapi budak lelaki nih, dorang bukan cikgu saja yang kreatif ya, murid-murid ini sebenarnya kreatif ya. Memang dengan kekreatifan yang murid-murid lelaki ini kan, dorang tahu kan setiap kali kena denda,
dorang punya punggung atau dorang punya bontot akan di rotan. Jadi dorang tuh sudah bahagian itu. Jadi ada antara murid-murid yang nakal, dorang dorang guna seluar tebal-tebal, dorang lapis nih seluar sekolah dorang. Walaupun bukan masa MP, sebenarnya kalau masa mata pelajaran PJ, pendidikan jasmani, selalunya kalau murid-murid dulu dorang selalu lapiskan baju, lapis seluar di dalam kan baju sekolah dorang. Tapi tidak, ini bukan masa MP PJ pun dorang guna juga. Sebab apa? Kalau dorang guna tebal-tebal, bila kena rotan tidaklah berapa sakit, betul. Nah itu satu. Yang kedua, dorang lipat kertas tebal simpan di bagian punggung dorang. Memang memang kreatif dan nakal lah dorang nih kan, budak-budak dulu. Siapa juga yang suka kan kena rotan, tapi bagus juga lah sebenarnya rotan nih. Dan tadi sebenarnya memberi pengajaran. Yang penting jangan denda yang berlebihan, jangan rotan yang berlebihan lah, mengikut had yang sudah ditentukan sebenar-benarnya. Oke. Denda yang ketiga yang cikgu selalu gunakan, denda mencubit. Cubit mana-mana aja lah, cubit sini kah, tidak buat kerja, ataupun cubit yang di dada, di perut, ataupun di paha, di mana-mana lah. Memang cikgu dulu nih dia suka mencubit. Tidak tahu lah kalau cikgu sekarang. Kalau saya kan di sekolah, walaupun saya geram dengan murid tuh, tapi saya tidak sampai tangan lah untuk mencubit ataupun merotan. Tinggi suara ada, saya kasih tinggi suara ada, tapi kalau untuk yang mencubit ataupun merotan pukul di orang nih, saya tidak berani. Memang saya tidak berani pukul di orang atau cubit lah. Oke. Sebenarnya kan cikgu nih dulu dia bukan saja kreatif dan inovatif dalam PNP dia, dalam pengajaran pembelajaran, tapi dari segi memberi denda juga. Kenapa sih cakap begitu? Sebab walaupun denda mencubit nih dia kelihatan simple ya kan, sangat simple kan, tapi dengan kekreatifan dan inovatif cikgu, dia akan pilih spot-spot tertentu, macam di dada, di perut, di paha. Dia akan cari spot-spot tertentu. Pasuk kemudian tuh bila dia sudah cubit, dia cubit siap pusing-pusing lagi. Macam gitu, dia kasih pusing-pusing gini. Dulu saya ada cikgu yang mengajar MP, mata pelajaran matematik. Guru matematik saya itu kan, dia suka betul mencubit. Bila dia tanya soalan matematik kan, dia selepas PMP itu dia akan tanya soalan, dia akan bagi soalan dengan murid-murid secara rambang. Kalau siapa murid-murid yang tidak dapat menjawab soalan tuh, memang cubitan lah yang menanti. Saya dulu memang jarang lah kena cubit, sebab mata pelajaran matematik nih dulu saya minat. Bukan saya minat lah, oleh karena saya minat tuh, saya tidak pernah gagal pun dalam mata pelajaran matematik. Memang saya minat lah kira-kira nih. Kalau marka exam tuh kan, tidak pernah jatuh. Dia stabil ya di situ. Oke. Tapi yang paling saya tidak lupa lah, raut-raut wajah kawan-kawan saya. Kalau saya tengok kawan saya tuh dia kena cubit, macam saya pun ikut juga lah terasa sakitnya. Kena lagi cubitan yang pusing-pusing tuh, cubitan pusing-pusing tuh, tengok badan kawan saya pun kalau yang cubitan pusing-pusing tuh kan, bergerak-gerak macam yang menari, macam yang gitu kali, kesakitan kali kan. Dia bergerak-gerak macam menari, pas muka pun gitu, kerasa sakit kan, bekerut, muka bekerut.
menahan rasa sakit tuh. Lepas tuh kadang tuh napas pun tidak stabil. Nah, yang paling apa, mungkin yang murid-murid kan dia terasa sakit, oleh karena dia rasa sakit yang melampau itu kali, kadang tuh sampai terkeluar lah volume suara dia, merengek kesakitan. Aduh, sudah cikgu, sampai minta ampun lagi, ampun cikgu. Aduh, kadang tuh rasa lucu ada juga, kasihan pun ada, tapi confirm sakit kan. Confirm sakit. Terusnya denda yang keempat. Oke, denda yang keempat, berdiri di atas kursi dan meja. Denda macam nih macam tidak sakit kan, tidak seperti dengan denda-denda yang lain, tapi denda berdiri di atas kursi dan meja nih sebenarnya ia memerlukan kekuatan stamina berdiri lama. Ingat tuh, kekuatan stamina berdiri lama, sebab bukan sekejap saja nih. Kadang tuh ada satu tahap tuh sampai cikgu tuh habis MP baru boleh duduk. Lama, kira lama juga lah. Ditambah pula plus dengan rasa malu. Malu sebab malu mau pandang kawan-kawan kan, kawan-kawan kita pandang kita pun kita rasa malu, jadi terasa berat hati juga lah kan sebenarnya kalau disuruh berdiri nih. Apalagi kalau berdiri itu tidak apalah, kalau berdiri di lantai ya, kalau berdiri di kursi pas berdiri lagi di meja, aduh makin bertambah lah malu tuh. Selalunya kan cikgu denda nih, cikgu kenakan apabila cikgu dia bertanyakan soalan selepas sesi PMP juga, pengajaran pembelajaran kepada murid-murid. Jadi kalau murid itu tidak dapat jawab, terpaksalah berdiri. Nah, pertama berdiri di tempat telah di lantai itu. Lepas tuh dengan kekreatifan cikgu nih, dia akan tanya semula dengan murid itu lagi. Soalan tuh tidak dapat lagi kena berdiri di atas kursi. Dia akan tanya lagi semula, tidak dapat jawab lagi, naik pula atas meja. Aduh, macam naik pangkat pula kan. Tapi memang confirm malu lah, sebab apa, kawan-kawan tengok kita. Oke lah kalau berdiri beramai-ramai kan kurang sedikit rasa malu tuh, tapi kalau sendiri yang berdiri, aduh, bayangkan dalam kelas tuh ada 20, kalau dulu kami 20 ke atas orang kan murid di dalam kelas. Bayangkan kalau kita sendiri yang berdiri, baru berdiri di atas meja, kemudian semua kawan pandang kita, memang rasa malu, mau terjun di kolam, tidak kolam masa itu, tidak boleh jangan di kolam. Aduh, memang malu lah. Oke, saya rasa cukup 4 sahaja dulu. Sebenarnya kalau diikutkan banyak lagi denda yang dikenakan oleh cikgu-cikgu di zaman sekolah dulu. Sangat menarik kan, walaupun ada yang nampak macam kelihatan denda dia kejam, tapi sebenarnya bagi saya lah denda-denda ini adalah untuk mendisiplinkan murid-murid. Nah, kadang tuh kesalahan, apa-apa aja lah kesalahan kan, itu tidak boleh diberikan nasihat saja, terutamanya kanak-kanak dan remaja. Nih, dorang diberi nasihat kadang masuk telinga masuk di telinga kanan, keluar di telinga kiri. Nah, sekali-sekala denda macam tuh dapat juga mengajar, denda marotan apa semua tuh kan dapat juga mengajar, dan semestinya memberi kesan yang lebih panjang. Selain itu ia dapat memupuk rasa takut murid-murid untuk melakukan kesalahan dan lebih bertanggung jawab sekiranya bersalah. Dan ini merupakan salah satu cara yang saya rasa baiklah bagi saya. Tidak tahu lah
pada pandangan orang lain kan, sebab kita nih mempunyai pandangan yang berbeza-beza, pendapat yang berbeza-beza kan. Oke. Zaman sekarang kan, apalagi zaman teknologi canggih, saya rasa kan kalau cikgu kenakan denda pada murid-murid, walaupun bukan jenis denda seperti yang saya nyatakan tadi, saya rasakan cikgu tuh kena siapkan mental dan fisikal. Lebih-lebih lagi apa yang patut disediakan? Lebih-lebih lagi duit, kena banyak. Sebab murid sekarang nih dia agak advance lah. Kalau cikgu kenakan denda, cikgu pula yang kena pukul kan, betul atau tidak? Paham-paham lah ya. Tidak semualah murid-murid atau ibu bapak yang macam tuh. Adapun hanya segelintir sahaja. Kadang tuh tidak boleh juga kita nih salahkan murid, salahkan ibu bapak, sebab kadang-kadang cikgu ini pun terlalu emosi. Nah, sampai satu tahap tuh hilang kesabaran, dia pun secara tidak sengaja atau sengajalah melanggar peraturan atau had hukuman kepada murid. Dan ini case nih kan, dia boleh dikategorikan sebagai penderahan lah gitu. Bukan setakat penderahan fisikal, kadang tuh ada pendarahan mental juga lah bagi murid-murid ataupun pelajar. Pada pendapat saya, denda ini sebenarnya merupakan inisiatif untuk memperbetulkan tingkah laku, khususnya kepada murid ataupun pelajar. Denda ini juga sebetulnya perkara yang tidak disukai oleh murid. Begitu juga dengan pelajar, bukan saja tidak disukai oleh murid atau pelajar ya, tetapi cikgu itu sendiri tidak menyukai denda. Biasanya denda ini sebenarnya boleh dielakkan, tetapi guru itu perlu mengetahui bila dan bagaimana dan dendaan jenis apa yang sesuai untuk digunakan. Apa yang pasti bagi saya, denda itu harus dipisahkan daripada dendam dan benci. Oke. Maksud saya harus dipisahkan dengan dendam dan benci sebenarnya. Contoh ya, cikgu tuh dia kenakan denda, berdiri di atas kursi kepada murid yang tidak siapkan kerja sekolah. Mungkin disebabkan murid itu sendiri yang kena denda dalam kelas, jadi dia merasa malu. Bila dia merasa malu, dia akan ada perasaan tidak puas hati. Nah, bila tidak puas hati membelenggu murid tersebut, jadi untuk puaskan hati dia, murid itu pun dia akan membocorkan tayar kereta cikgu yang mendendanya. Ini contoh saja ya. Oleh karena dia tidak puas hati, jadi untuk puaskan hati dia geram kali kan, ataupun dia rasa malu itu, jadi dia bocorkan kereta cikgu yang mendenda dia itu. Nah, dalam hal tersebut, jika cikgu itu menghukum pelajar itu atas kerugian yang dia alami, maka case itu dikatakan adalah case membalas dendam. Tetapi jika pelajar itu dihukum oleh guru tersebut karena kesalahan membocorkan tayar, maka ia adalah satu case denda. Boleh tahu aja kan perbedaan dia? Oke. Nah, sebab itu guru perlu ambil perhatian apa tujuan mereka menghukum, dan jenis dan kadar hukuman yang dikenakan juga perlu dipertimbangkan. Jika perasaan benci ataupun dendam yang terlibat, biasanya hukuman yang dikenakan adalah berat daripada sewajarnya. Nah, para guru-guru perlu berhati-hati dalam menggunakan denda supaya tidak dieksploitasikan oleh murid. Nah, pada saya punya pendapat sejarah kan, jika seorang guru itu dia ingin mendenda dia punya murid, pada pendapat saya
sebelum pelaksanaan sesuatu hukuman guru tuh dia kena maklum kepada ibu bapak terlebih dahulu supaya tidaklah timbul sebarang masalah berbangkit selepas sesuatu tindakan dilakukan. Oke. Oke, sekian dari saya. Ini saja yang saya dapat kongsikan. Jangan lupa video saya yang selanjutnya untuk bahagian kedua, konten yang sama juga, denda di zaman sekolah dahulu. Terima kasih. Oke.